Ezra bung 8. Saltanna akipan a hong kik nawnte huan hiaite a pipute uh inkote laka lupente ahi ua, kumpipa Artaxerxes vaihawm laiin kei hon zuite khangthu suina ahi. Pinehas tapate laka Gershom, Ithamar tapate laka Daniel, David tapate laka Hattush, Sekania tapate laka Paros tapate laka Zekaria, amah toh pasalte khangthu suina a suikhawmte 150 ahi. Pahat Moab tapate laka Elihoenai, Zekaria tapa huan amah toh pasal 200te, Sekania tapate laka Jahaziel tapa amah toh pasal 300te, Adin tapate laka Jonathan tapa Ebed amah toh pasal 50te, Elim tapate laka Athalia tapa Jesaia amah toh pasal 70te, Sephatia tapate, Mikael tapa Zebadia amah toh pasal 80te, Joab tapate laka Jehiel tapa Obadia amah toh pasal 218te, Shelomit tapate laka Josiphia tapa amah toh pasal 160te, Bebai tapate laka Bebai tapa Zekaria amah toh pasal 18te, Azgad tapate laka Hakatan tapa Johanan amah toh pasal 110te, Adonikam tapate laka a nanung pente, hiaite a min uh ahi: Eliphelet, Jeiel, Shemaya leh amau toh pasal 60te, Bigvai tapate Uthai leh Zabud, amau toh pasal 70te. Temple ading Levi mi Ezra in a mu. Huchiin Ahava pha a luang luipi tanin amaute ka kaikhawm a, huaiah ni thum ka giak uhi. Mite leh siampute ka en vialvial a, huaiah Levi tapate kuamah ka mu kei. Huan Eliezer, Ariel, Shemaiah, Elnathan, Jarib, Elnathan, Nathan, Zekaria leh Meshulam a mi kizen tungtuante, sinsak mite Joiarib leh Elnathan leng ka thukhak hi. Kasiphia mun a Ido hausapa kiangah amau ka sawlkhia a, Ido kiangah leh Kasiphia mun a a unaute Nethinimte kiangah a gen ding uh ka hilh a, I Pathian in ua dinga nasem mi ei adia hon tonpih dingin, huchiin i tung ua i Pathian khut hoih a om dungzuiin pasal khat lunggel siam Mahli tapate laka Levi tapa Israel tapa ei dingin Sherebia, a tapate leh a unaute 18 toh a honpi uhi. Hasabia amah toh Merari tapate laka Jesia toh a unaute leh a tapate uh 20 toh, Nethinimte David leh a vaihawmpihte, Levi mite nasemna dinga a piakte uh 220, Nethinimte a vek un min khumna ah a khum uhi. Ezra in mipite thumanna leh an ngawlna ah a makaih. Huchiin huaiah Ahava lui ah an ngawl ka puang a, huchiin ei ading leh i nau neute ading leh i neih i lamte tengteng adia lampi tang amah laka zong dinga i Pathian uh maa ei leh ei i kiniamkhiak theihna dingin, lampia melma dou dinga ei hon panpih dinga kumpipa kianga sepaih pawl leh sakol tungtuang mi nget lah ka zum ngal a, hoihna dinga amah zongte tungah i Pathian khut a om a, himahleh amah mangngilh tengteng siatna dingin a thilhihtheihna leh a thangpaihna a om hi, chi a kumpipa kianga thu i gen tak ziakin, an i ngawl ua, hiai dingin i Pathian i ngen ngutngut ua, huchiin aman i thumna uh hon dawng hi. Temple adia thilpiak. Huai laiin siampute laka a makai lianpente laka 12, Sherebia, Hasabia leh a kiang ua om a unaute uh laka 10 leh sehkhen a, amau adingin dangka leh dangkaeng leh tuium belsuante kumpipa leh thuhilhmite leh a vaihawmpihten Toupa ina a latte uh huailai a om Israel tengteng puak dingin ka buksak hi. A khut sung mahmah uah dangka talent 650 leh dangka tuiumbelsuan talent 100 ka buksak a, dangkaeng lakah talent 100, dangkaeng noubem 20, darik 1000 lakah dal hoih nawn nawttet dangkaeng bang a manpha bel nih. Huan a kiangah, Toupa adingin na siangthou ua, tuiumbelsuan a siangthou uh, dangka leh dangkaeng Toupa na pipute uh Pathian adia ut thu a thillat ahi uh. Toupa in dantante, Jerusalem a siampute laka lupente leh Levi mite leh Israel pipute inko vaihawmte ma a huaite na buk masiah uh pilvan suahin amaute kem un, chiin ka chi hi. Huchiin siampute leh Levi miten i Pathian in ua Jerusalem a a puak ding un dangka leh dangkaeng leh tuiumbelsuan bukkhiakte a la uhi. Jerusalem a tunkik nawnna. Huailaiin Jerusalem lam a pai dingin a kha khatna ni 12 niin Ahava lui akipan i pawtkhia ua, huai i Pathian khut i tung uah a om a, melma khut leh lampi a bukmi akipan aman hon tankhe ta hi. Huchiin Jerusalem i tung ua, huai ah ni thum i om uhi. A ni li niin dangka leh dangkaeng leh tuiumbelsuan i Pathian in uah Uria siampu tapa Meremot khut ah bukin a om a, a kiangah Phinehas tapa Eleazar a om, a kiang uah Jesua tapa Jozabad leh Binnui tapa Noadia Levi mite a om uhi. A phazah leh a gikdan tengteng sim ahi a, huai hun in laibu a chiamteh ahi. Pimangna akipan a hongpai saltanna taten Israel Pathian kiang ah halmang thillatte, bawngtal 12 Israel tengteng adingin, belamtal 96, belamnou 77, keltal khelhna thillat dingin 12 a lan uhi. Hiaite tengteng Toupa adinga halmang thillat ahi. Kumpipa thukhen mite kiang leh tuipi khen a ukpipate kiangah kumpipa thupiakte a pekhia ua, huchiin mite leh Pathian in a panpih uhi.